Cathiang rel dingin kan zapi tein dir dingah Bawi Khrih kan sawm hna. Tuchun ah kan rel dingmi Phungthluk Bia a ngan 31, a hme 10 in 21 a si lai. Kan zapi te kan hmuh dih si ahcun hmunkhat te ah rel hna seh. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuhmui le khumla in puan a tah lengmang hna. Thilri in a khatmi sangphawlawng nih thilri a rak phurh bantukin lamhlatpi in rawl kha a rak phurh hna. Deihlan in a tho i a innchungkhar caah khan rawl a chuan i a sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Ṭha tein a ruah hnuah mitsur dum caah tangka a hmuhmi in lo pakhat kha a cawk. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngen zong a dam. A rianṭuanmi a hlawhtling ti kha a hngalh i zan ah a mei-inn kha a mit bal lo. Amahte nih la kha a kher i amahte nih puan kha aa tah. Sifak retheimi sinah nun a siang. Hlawhhlang a rangah a lungre a thei lo. Zeicahtiah a innchungkhar cu tling tein thillum an ngei cio. Bawipa nih Cathiang kan rel thluachuah kan pekpiak ko seh.